Bi-e lo mati ko Rura, kopi alam lo? Nang ke arjulong arjulong le ma ko Bokolia along Rukasen College ko bi belo tangho ko haladak ke fishery hut detpo oksi jok rong bodho college abang bi belo tangho. He, kopi ba ko Rura nang ningje? Bokolia along Rukasen College along ke fishery hut detpo oksi jok rong bo ba ko college ke bi belo ba kopi apot lo ko? Jara pota kalilo ko Buklui, bang bang kethe ding atum kachethan. Rukasen College student atum ke thekpikpik an pote ko anuttin ta doctor, engineer keman si ke-ong pote ko lasi kethe keding atum kachethan ateng te Rukasen College abang ke bi bedet si kemelo tangho ko thek parpar pikpik an tangho ko student atum laso apotsi bi belo tangho. Lahai alam ke konat nasi karjudun long mati ko Rura nang he arni bang nang long lam kimi do bo ko. Laso alam mati ko Buklui kaike mata la eno abang ke methan asonsi patarong nangpo lalo putangte arni bang ta lam kimi abang ke arjulong vet pote ko. Nang di ko Rura, Bokolia Rukasen College abang bi bedetpo fishery hut rongpo okjok rongpo lalo putangte ale dopik pu ma ko Rura. Kosonsi ale kavedetpo mati ko Buklui, bang kethe kere atum leader atum kachethan ateng te la Rukasen College student atum ko thek parpik an tangho anuttin ta kethek parpik angse tangho lasi kethe ding atum kachethan ateng te la Rukasen College abang bi bedet si kemelo tangho latum ke kali putangte Karbi Anglong he ko chingthurun edetpo tangho lasi Karbi Anglong pachingthurji aphan ke Rukasen College abang bi bedet pen la fishery hut det lang okjok rong la lang ok chebak pruilo putangte Karbi Anglong ta cholong prui pu mati ko bang ke lasonsi kachethan rinti lo ko. Tangte ko Rura, la fishery ahemphu abang ke komat lo ko kacherai po ke student atum lo ma, mate teacher atum lo ma, mate la Karbi Anglong a-leader atum lo ko kacherai po ke? Karbi Anglong arlo leader atum lo ko kacherai po ke, kopi choi po mati ko la teacher student atum ke la fishery ok chopangreng re po ke, latum ke anuttin ta kethek parpik tangte le, kethek ong sing bak seset tangte le, kosonsi la fishery le cherai lang mati ko, lahai kacherai ke Karbi Anglong leader atum lo ti ko. Alam abang ke, Bokolia Rukasen College ahem abang ke, JCB pen pasur plin po ladak abang ke, la fishery hut detpo okjok po, laso ok ahemphu abang ke, Karbi Anglong a-leader atum lo, lapen te laso ok kenepji abang ke student teacher atum lo bo konte Rura. Bai ko Buklui nang ta matha chethai ko, Rukasen College student atum ke thekpikpik alo ko latum ke thek parpik alo, lasi kopi choi po mati ko latum ke la ok kacholang prong po ke fishery ok le, latum ke kethek ong si, sining ta pope longle ta pope ingjar phoi phai tangte le ko. Rukasen College along student lapen te teacher atum ke aning karong ong ong chon pro pralo ti ko kekan kelun kaike mata aning cheparong lok lo athema Karbi Anglong leader atum la fishery kehut scheme ponpi lok amat he aning karong ong ong lo latum ke. Tangte ko Rura itum ta pini pen ke hem chekim nangne lo ko ehem do-an ta JCB pasur lam nang la fishery le chehut rong nang ko okjok rong nang lasi le dui bon ko. Kosonsi ale kavedet helang mati ko Buklui bang bang lo charli adim Rukasen College pu la-an kachethang klongpi adim along ningke fishery si kehut lang ok si kepangreng ale dopik si bang ta klem hu lo mati ko lasi itum ta klem mati lo ko. To, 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 to. Aja sita mo hadak pen nangle, dele itum hani lahai abang chingvai thu nang, non abang ke chingvai nanglelo, ha Rukasen College along ko meeting do tangho principal kepha tangho ko, lasi itum ta arjudun si nang ko kopi alam ta chethanji ne. Kardom, kadokave student do-an aphan ta neli ke ladak Rukasen College along principal lo, neli men ke Doctor Harvey Ingtipi pu henlo, lasi nangtum aphan nangkepha alamthe abang lapu henlo. Ladak itum Rukasen College athengno along abang ke fishery hut pen la lang ok pangreng rong nang pusi neli kematha. Athema la lang ok pangreng abang ke ale dopik lapen te fishery kehut ta ale dopik lasi itum chedon sarlo putangte laso abidi abang ke klem pamelo na. Tangte madam, itum Rukasen College athengno along jongsi fishery hut tang putangte student atum kedam kevang abang ke siksak pikji bo. Oh, Buklui nang nangkarju abang ke mesen lo, good question. Kasiksak abang ke siksak chetpo student atum kedam kevang abang ke sitame la fishery hut tanglo putangte fishery kehut abang ke ale dopik mati. Ok kachopangreng longlok bo lapen te methang aphan ta ale dopikpo. Tangte madam, neli sitame eson alam nang-arju-iklang, ilitum ladak Rukasen College athengno jongsi fishery hut tanglo putangte kopi pi asonsi ale kedo-ikpo nangthan-ik tha te. Oh, Rura, good question, good question. Nang labangso alam nangkarju abang ke mepik anlo, itum jongsi ladak Rukasen College athengno along fishery hut tanglo putangte ale ke dopiklo, fishery kehut pen ke ale ke tangbar dam si elo, hisap dam si elo, dopik anlo, fishery hutlo putangte ladak lang ok aso jok nangpo, pangreng nangpo, pathe nangpo, chojor nangpo, tangka ke-ik si elo. Lapen ke penang an student atum abang ke hem pen kevang ketongpo, la ake nangchiroi tengne det to ho, lang nangchinu tengne det to ho, lahai student atum ke ladak college along nangre rok putangte la fishery along sitame lang chinu melo lapen ke ake chiroi melo, ale ke dopik anlo fishery kehut ke. Tangte madam, neli sitame nangliphan eson alam nang-arju-iklang, itum ladak Rukasen College along lapu-an akeme scheme mate fishery kehut scheme kevan abang ke komat-iklo ne nangli nangthan pachiniji ma? Mesen alam student atum nangtum labangso alam nangkarju abang ke labangso alam kachiniji abang ke nangtum sitame kenangsot. Itum a-college along fishery kehut scheme mate mesen scheme kevan abang ke alangli henlo mate ake hai Madhuram Lekthe. Tangte madam, itum la Rukasen College abang jongsi bibedet pulotangte fishery hut rong pulotangte la student atum abang ke konatsi kecharli dampo? Student atum abang ke nahok kacharli damdelo, athema latum aphan abang ke dak college along amatsi fishery hut pi tangpo, lasi la fishery along do-an asai abang ke la student atum le klem nangpo, lang ok kepangreng, lang ok kejok, mate la ingram sulo pulotangte lahai kepan, lapen te lang ok an kipi lahai le student atum kelang nangpo. Athema la itum Rukasen College student atum abang ke anuttin ta kethek parpik angselo, anuttin ta thekpikpik angselo. Lasi student atum si ake hai Madhuram Lekthe along kachiningri damlo, netum Rukasen College adim along abang ke fishery le nanghut pilo pusi kachiningri dam apotsi mesen scheme nangkevan pilo pu student atum abang ke nahok kacharli damdelo, ladak fishery along asai do-an abang si klem rongpo pulo. Tangte medom, neli sitame ladak Rukasen College along student lo, bonsitame neli ke non anta ABC anta tok thekthelang, lasi neliphan ke thekpik pu tong nangkehokpo ma mate thekthelang pu tong nangkehokpo ma mate kopisi nangkipupo neliphan ke? Oh, Menthon, nang nangkarju abang ke me, sale good question, good question. Nang abang ke ladak Rukasen College along student lo apot anuttin ta chini, Rukasen College student atum abang ke thekparpik pu ke, lasi nang ta nang men si tok thekthe, ABC tok thekthe pusitame nangphan ta thekthe pu abang nanghok pantelo, thekparpik pusi nangphan ta nangpupo. Lasi nang ta charli abang charli nangmelo, along kaprek adim sitame charli dam nangmelo, ladak fishery hut lo pulotangte ladak fishery along keton kelang asai abang le klemdun rong nangpo nang ke. Lasi student atum pini a-meeting abang ke lapu-an pensi pajut pon kokpo, lasi nangtum nahok sitame charli dam nangmelo lapen nahok sitame sai choklem dam nangmelo, ladak Rukasen College athengno along abangsi fishery hut tangpo, anuttin sitame ladaksi keton kelang mate la fishery along asai do-an sitame choklemdun rep nangpo. Tangte student nangtum do-an aphan sitame pini laso meeting along nangkechetongdun apot choro parpiklo, lasi non abang ke meeting jut-etlo apot anuttin sitame chekak rep nang.